warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nanda Putri Utari dari Ekonomi Syariah Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara pembuatan obat herbal batuk dari bunga belimbing wuluh. Disimak ya teman-teman. Everywhere hand in hand, walking this path of life, like life's been leading us. Together we walk this road. KKNDR 92, aku di situ. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.